Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maro mu, maro coninko. Wora xasu kuɲi ti silamaxu ke koyndenga, xa studio noxonga gede Balu TV Dakar. Xa axi Mamadou Fofana, ay gana xadanga micro nga. Woyta xadanga xawu jomu e kiyendo xeeri, lowolo bango ba. E toujours fina xadanga gelli édition spéciale ɲa, ba de Balu TV. O ga finna xibaru nga kengeni gouvernement kurumba ke be ga joppe, kengeni dimanche ke kota ke, o gar yimu filli tungi yen xonga kengeni premier ministre ke do Maxime, i giri wutu ni ɲa, i giri fina wutu ni nome. Yo ko xada ngoti ma katti dimanche lelle, yo, wodi konno me geli samedi ɲa, yo dimanche lelle ma o gar fe complet ni kita. Harogo ma susu kita, ma gara fonno honi kita. Yo wacca honi sima ma xangora susu kita. A su timmante yani, o lenki kota ke 30 ado yum filli Sénégal gouvernement kurumba ke kuɲa wutu. Yo wona xa simmandi xayi nanti premier ministre ke kengeni Mohamed Boun Abdallah Dionne. Yo a poste ke premier ministre ke mi gara buluxa bakke Sénégal constitution noxonga. Yo kentiyen wacca ma kata xaso wala kata xaso filli e durani maxa keɲa. Ina kembege kengeni premier ministre nga anta ɲana Sénégal ketangi secrétaire d'État. A ɲana jamane ke immanka, a ɲana jamane ke ministre ni ku xirsenga. Yo, comme que édition spéciale ngeni, o gara fini beni mugu gelli xibaru kuno xonga daru, kengeni dimanche ke lelle. Yo, xano yampo maxa xayi, terenge ke oro problème ɲa kita kengeni, o mo serveur ni ko ama siro, ke ɲa sababu ni édition o gar kiberi me de beri dimanche ke kota ke. Gelli Balu film, o gara ga Balu match ke filmé gelli stade nga, o kora yanqandini bawri kono so ke xibare nga. Ara ɲa xoto o maxa nga sirin cidi, o ga noxo kebe. Yo wona continue xadanga keta, o gar kubini sagara gelli xibaru kuno xonga kengeni, o ga kebe toxoni. Ayani gouvernement ke xoni gouvernement kurumba yani, bawri tankarge keme sugaye. Angana tankarge gutu, kenga ɲangi yeni ser kurumbo yani ga finarini. Yo tankarge banen xa kenne ser xasoɲa. Yo kun cer xaso xa, ko yo woni xa idi woni place. Yo woni xa idi girni idi deni dingeren tanini. E o gar kebe xawri ke gouvernement noxonga kenga kengeni yaxarun xa. Yaxarun xa di sigira xenga xar kita i xa fokki pitta i tanga. Bawri gaɲi 20%, wasa i daga makati 25% kengeni. Yaxaru ku biga ke gouvernement noxo ke 30 ke do fillo. Yaxaru segi, yaxaru segi, yo, yaxaru segi ano gouvernement ke noxo. Yo, o gar fumbe xawre ke gouvernement kurma noxo xay ke nga sikki nanti taxu debo ku be ga yere, jamane ke na taxu debo kun tambudo naxato ku. Bane sugaye andandu wori e gelli gouvernement ke noxo nga. Yo, noxo haragana ɲa noxu goni i ga fumu, i ga ma ko ke da ke ngel Saint-Louis me. Yo, go xa Tamba, o ma toxo falle, ke ngeni Sidiki Kaba, a ɲa wo xadanga, o ministre ke xay, a ɲille ministre xunga, a ɲilla kitta gel Tamba région. A ken Sidiki Kaba, yo, yedi girndi, a gani jaman palle xibare nga, yedi dani kate noxo tana. Irdeni kat minna, irdeni kat forces armées, ke ngeni jamane ke xeme, soldat ni xirse. Jamane ke soldat militaire ni ndinga merene dingira kebe ke ngeni forces armées, gendarme ni. Yo, i ga i xirse na aya lengi kate forces armées. A ken Sidiki Kaba arga dono ɲa. Point be tana hawa gano xongo gar fama no xonga kingeni ministre kurumba tana, iri ministère kurumba tana iri karin créer no xonga. Ke ministère ga sikiti kengeni pétrole ado gaz. Xa sutnati yorro waga falle kengeni 2025 do sin banandinga. Sénégal mogo ka fi yel jamanu ku be ga pétrole mbaxandini ado gaz. Iyo lenki kota ke ba ire ministre kurumba wutu na rey kengeni Makhtar Cissé. Ke Makhtar Cissé, ken xan ko, a xa ɲi Senelec ke xirse. Senelec ke ngene courant ka ke xirse nga, a ken Makhtar Cissé a ɲi ku sino su noxo ke. O gara kebe xa wori ke ngeni ministre nu, fe ke, gouvernement ke kurma ke. Yo, ke ngeni soro yogo ni, i do fo ko fo kun daraja nga, i do yogo ni xaye, i do fo ko fo ku, i do fo bogu kun daraja nga. Yo, gar kebe ga xoni ke no xonga serbe geni, a ngeni Amadou Ba. A kembe geni kappa ke, a geni kemi gouvernement xase ke no xonga, Amadou Ba a ni poste sire. Iyo, len kota ke, i di fo boga a daraja ŋa bawri gerde noxo kebe. Ken poste ken ŋa sembente sirin ciri Sidiki Kaba ga noxo kebe den dono ɲa. Ken ga ni affaires étrangères ke fumbe ga sikiti jaman palle xibare ŋa. A ken Amadou Ba, a sebobu ɲa, a sebobu ni daru. Gelli gelli kiyemu, gelli suxuba ma wuro, i ga négocier ne pour que an daga ti dono ŋa ga mu dunge. Bawo ray tunanti no ŋa, a mu lingi da ŋa, i do négocier, a ya ni sebobu ni liste ke ga tardé, a ga baka makati wuri 22 heures ŋa, ken ga ni dimanche ke 22 heures ŋa. Yo, liste ke boke xata ken Amadou Ba, a ya sebobu ni liste ke ga lele rini. Yo, fo xay tan ya noxo ŋa, ken ga ni soro dantanto. Yo, kun toxoni ŋa vraiment ay, o mi woro i ke liste noxo ŋa, ken ga ni ki gouvernement kurma noxo ŋa. A xa sora ni kun xa golli sirin cidi. Gelli gouvernement dangi de ke, ken ga ni Pape Abdoulaye Seck, a ga sikiti soxoyen xibare ŋa. Xa surtout na jamane ke lenki soxoyen ŋa, vraiment a daga avancé sirin cidi. Bawuri ganni ŋa, woji kenyi jaman palle ɲa, fofo su a gil jaman palle ɲa, ken ga ni basalle ɲa ba, pomme de terre ɲa ba, maro ɲa ba. Tiga ŋa camma ŋa fo tallan kafu ken xa burumbu sirin cirin xamene. O ken do soxano tene wala soxan pitene ni gedde be ke lenki. Wo yimme ga birento, wo yimme maro ŋa, baro wacca ŋa na fay bara. Maro be ga ro jamane ke am gobo. Yille be ga ro be ke no wacca ma ŋa gobo, ken ga ni basalle, a do pomme de terre. Yo kusu wacca ma ŋa Sénégal i saga bakko yimme de be ke no moxo siri sirin xamene ken ŋa Pape Abdoulaye Seck a ya sebobu ni. O serten xa xanta ki gouvernement danginte noxo ŋa, ken ga ni Mary Teuw Niane. Mary Teuw Niane, a xa na a ɲi ministre be ga sikiti, ken ga ni xaranka xoro ku, ken ga ni université ni ku. Ya ke Mary Teuw Niane a xa ne sere, a xa durxoto sirin cidi ke gouvernement danginte noxo ŋa. A di fi gebe gebe, a di kun régler gelli xaranka xoro ku. Iyo, wo mi wori, ya noxo ŋa, i do cirindindi deberi mana sebobu ni soronge mi i wori. Iyo, o gar kebe xa marqué, ken ga ni, o garo kitten coxo kebe xa kaman ken ga ni APR, a ya ni président ke, a parti, i présenté sirin cidi ke gouvernement noxo ŋa siri, o di tang, o di ministre ni mpo gaba gaba be ŋori, i noxo ŋa. Ministre ni ŋa telle, ke tan ko mo jaate ke, o ma tu finanu. Iyo xa i gobo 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 xoni ken ga ni gere ki place ni kita, ke fe noxo ŋa, ken kita ni kuncer ko mo. Abdou Karim Fofana ye soninke fe, jamu ke ni soninka jamu ya xa sose ɲa ni. Abdou Karim Sall, a xa na sere kumbara ɲa, Maître El Hadj Issa, Maître Sall, yo, Maître Sall, a ga ni avocat Malick Sall, wala kun xa no sere kumbo ɲa, i xa ga finarini, i kuncu ke fini gelli APR soro ɲa. Maremu, maren coninko, a do soninko mo kano, be ga ti Lowlow Bango Ba, Balu TV, a yan kuɲini, a yan mamana, tangana vidéo ke fayi, an na ŋa bone. Abonnement ke xa, xalisinti dabatenŋa, goden dabate, tammante dabatenŋa, gulaŋe goy kara keta, a fo tumbe, an na ke ɲa tini gati safa kamma ŋa nanti abonné, an ga na ken tikita, an na abonné gel Balu TV sen ken xo ŋa, o gar xibaru susu yanqandi manga saga kita, haqqat kebe ga lingandaŋa. An ga nan téléphone kunkumu mangari lettre ŋoyi, nanti Balu TV, ar vidéo kurumba ngari yanqandi, ken bire ketan gana bugandaŋa kumpaŋa nanti an ga fayi nan na fayi, haqqati be ga lingandaŋa a ya noxo ŋa bada. Sebe xa ga mulla, an na ɲa wo vidéo kutun fayi, daga YouTube, an na a tappe, ken ga ni Balu TV, an ke bana katata, a bana internet ke noxo ŋa, a na bugu vidéo de susu, o ga deberi, i susu ya noxo ŋa, xa ni fayi. Maremu, maren coninko, soninko mo kano xa xay. Woy do ŋor xasu daŋa ta, Alla ga na xeeri ɲa, Alla ga na kisi a do tange yonga daŋa, Alla ga na kisi a do tange ɲa, sonire menŋa ga ti karasu, gel gunne makani, kayit moron, kili murano, wala Alla ɲaga, wala xasu daŋa, Alla ga na ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.